¿Cómo están, chicos? Estamos en un nuevo video. Estoy acá en mi cama y resulta que hoy Alan viene, así que creo que voy a recorrer todo. Es decir, Alan viene aquí a mi casa porque no tengo escuela. Obviamente no tengo escuela. Y resulta que vamos a recorrer un poquito la casa como es. What the fuck. Coño, ahí está, maldita. ¿Esta vez? Es como que se me escapa. Como que tuvieran patas, ¿viste? Que se movían. Ok, ven chicos. Aquí un poquito. Ahí está. Ahí tenemos la compu, obviamente. Y bueno chicos, chau, voy a apagar la cámara. Y si ya voy a apagar el celu, ya voy a poner para ponerlo así. Así que chao.